Hey, question, quelle est la pire des MST? Le sida? Perdu. Les enfants, les êtres les plus inutiles avec les chroniqueurs télé. Alors on a appris il y a quelques jours de cela que la natalité en France était en chute libre. 14 000 naissances de moins en 2016 par rapport à 2015. Et moi quand j'apprends ça, je suis aussi heureux qu'un Japonais devant une famille de thon prise au piège dans un filet. Parce que comme 5% des Français, mon angoisse à moi, c'est ça. Bon ça c'est celui de ma compagne et heureusement, il est négatif. Alors, je vous rassure, si je veux pas d'enfant, ça vient pas d'un traumatisme, là, de je sais pas quoi, ça vient juste de l'observation d'une chose très simple qu'on appelle les enfants, puisqu'il suffit juste d'ouvrir les yeux pour se rendre compte que, premièrement, ils sont moches, ils sont dégueulasses, surtout à la naissance. Il y en a quand ils sortent, tu sais pas bien si c'est ton enfant ou si c'est juste un morceau d'utérus qui est parti en poussant trop fort. Et puis, deuxièmement, un gamin, ça change la vie, bordel. Je veux dire, quand tu as un gosse, c'est fini, game over. Déjà, tu peux plus dire les choses comme tu les penses vraiment, tout ça parce qu'ils sont trop fragiles. Moi, quand un gosse me demande « Pablo, tu le trouves beau mon dessin ?» je lui réponds sincèrement. Écoute-moi bien Enzo, un pigeon trisomique aurait dessiné quelque chose de mieux. Tu aurais posé ta pêche sur une feuille A4, j'aurais pas vu la différence. Et épargnez-moi s'il vous plaît les arguments du type « Non mais attends, c'est le miracle de la vie !» Alors on va reprendre les fondamentaux. Un miracle, c'est un fait extraordinaire qui ne s'explique pas scientifiquement. Donc où est-ce que vous avez vu que faire des enfants, c'est extraordinaire? Toutes les espèces animales le font. En revanche, qu'une femme tombe enceinte et puis que le jour de son accouchement, elle nous démoule un bébé lamentin, là on pourra dire que c'est extraordinaire. Et le pire, c'est les gens qui veulent absolument m'inciter à avoir un enfant. Non mais attends, si tu le fais pas, tu vas le regretter. Mais comment tu veux que je regrette quelque chose qui ne m'intéresse juste pas? Pour moi, c'est un petit peu comme si un serial killer venait me voir et me disait non mais attends Pablo, t'as jamais éventré quelqu'un et mangé sa cervelle? Tu devrais essayer, sinon tu vas le regretter toute ta vie. C'est fou. C'est fou quand tu veux pas de gamin, à quel point il faut avoir les reins solides pour résister à la pression sociale. Les entreprises nous incitent à faire des gosses parce que ça leur fait de nouveaux consommateurs. Les politiques nous incitent à faire des gosses parce que ça leur fait des futurs électeurs. Et puis l'Église, surtout, nous incite à faire des gosses. Parce que ça permet aux prêtres d'alléger un petit peu la difficulté de leur célibat aussi. Moi, je veux juste qu'on respecte les arguments des uns et des autres. Je veux dire, très bien si vous êtes heureux, comme ça, entouré d'enfants. Mais moi, je veux juste pas que mes conversations entre potes, ça devienne quelque chose comme « Alors, tu mates quoi en ce moment ?»« Là, je suis sur la saison 3 de Choupi, c'est hyper tendu. Il y a Choupi qui a poussé le bocal de son poisson rouge et du coup, ça l'a mis méga en retard pour aller à l'école. » Ouais, putain, c'est trash. Vachement plus trash que Sam le pompier. Ça, pour moi, jamais. J'emmerde Choupi et j'emmerde Sam le pompier. Et alors le contre-argument qu'on nous sort systématiquement, comme quoi on ne voudrait pas d'enfants par égoïsme. Alors la définition de l'égoïsme, c'est faire passer son propre intérêt aux dépens de celui du reste du monde. Donc dans ce cas-là, j'assume, oui, dans ce cas-là, ne pas vouloir d'enfants, c'est une forme d'égoïsme. Mais je pose la question, en quoi les parents de cet enfant moustachu ont été moins égoïstes que moi en mettant au monde Bachar, le seul tyran avec un duvet d'élève de 6e. Non, franchement, quand tu vois des moutards comme ça, tu te dis qu'il y a des éjacs faciales qui se perdent. Putain, ça fait du bien.